Ailymweld dwi a fi sydd wedi cael y fraint o gyflwyno y digwyddiad arbennig yma heddiw a dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy. Dwi wedi cynhyrfu'n barod jyst o fod yn yr adeilad arbennig yma a dwi'n gallu teimlo bod yna gymaint o waith wedi mynd fewn I greu beth sy'n ddigwydd heddiw, felly edrych ymlaen I gael edmygu'r gwisgoedd I gyd a holl waith caled y myfyrwyr. So fi Wnaed Morgan, fi yn cynrychiolydd dros Gorllewin a Chanolbarth Cymru yn Senedd Cymru. Dwi foch dros ben I fod yma yn Drenewydd heddiw I weld y fashion show sydd wedi digwydd rhwng y busnes Fashion Enter a coleg Newtel. Beth sy'n dda yw bod y coleg a'r busnes yma wedi dod ynghyd I wneud yn siŵr bod y sgiliau iawn yn cael ei dysgu a bod y myfyrwyr yn gweld bod yna dyfodol I nhw yn y diwydiant.